Bèl bonswa, manmay ka gadé nou anlè Zouk Télévision. Sé épi anpil plézi ke nou ka rantré lakay zòt. É la, nou ka kontinié épi Albrana. Albrana Mitray Jean-Pierre, ki sé manmay ki ka djoubaké. É sa pou kilti, pou tou sa ki ka tounen alantou sa nou ni. Bèl bonswa. Ti kèstion man té oubliyé pozé. Byen bonswa. Pou joudlan, ou té manjé an kòk kousi, non? Non, joudlan, nou fè an gran ripa kay la maten-an. Bon. Pa té ni kòk, non. Pa té ni kòk. Bon. Vwala. Ou pa manjé grenn non pli. Bon, yo di ke lè ou ka manjé grenn, ou ka ni anlo lajan, dé bagay kon sa. Bon, sé la tradision, en, ant lé bèf démaré. Bon. Nou pa ka viré anlè sa, en. Nou ka viré senpleman asou pawòl-la ou kité yè ban nou an. Sé té, lè dé manmay ka viv, éfèktivman, nou ja wè, en, dé manmay ki, menm si yo né isi, yo pati, yo fè pétèt 10, 15 an laba-a, épi yo ja enplanté kò yo, yo ja ni an kilti ki pa ta yo, ke yo pran, épi yo ka viré antré, épi il faut que ça continue, donc le chant du coq, le canot du pêcheur, dé bagay kon sa. Sa ka kozé pwoblèm adan bagay-la. Sétadi, sé an gran pwoblèm. É sa ka mandé franchman bokou plis katjilasion ki tout pwopagann yo ka fè pou fè moun rantré. Fòk té préparé yo sikolojikman pou... Vwala. Fòk ni an préparasion. Tan sé moun-lan, mé ou sav, yo pa plis sa ki pati ka viré épi ki sa ki anvi vini, en. Wi, mé ou sav, lè yo ka di'w popilasion vyéyisant. Sa vré, Matinik ni an popilasion ki ka vyéyi. I ni anlo granmoun ki tousèl adan kay. Mé sa trè difisil ke an manmay ki viv 17 an an Frans, 20 an, 25 an an Frans, vini épi viré viv épi manmay-la. Sa ipè difisil. Sof si sé an gran kay ki ni pliziè chanm, pliziè apatman. É menm si konpòtasion pa toujou ka lyanné. Sa trè difisil. Donk, mwen ka pansé fòk sé manmay-la pòté an vré katjilasion anlè sa. Mwen ka pansé ke yo ka katjilé anlè sa, paske ni anlo pawòl ka sòti ke fòk moun viré, fòk rédé moun viré. Ni anlo sosiològ Matinik, ni anlo ka djoubaké anlè sa, kanmenm. Wi, ni. Non, sa vré ke défwa nou ka pozé kò nou kèstion anlè ki moun ka gadé chak sèktè sosiété-a, ki moun ka gadé chak mayon-an, ki manniè i ka woulé. Épi a ki moman yo ka mété kò yo ansanm. Paske, mé sé sa ki tout bagay-la. Nou tout la pé fè dé létid anlè diféran mizi, mé annou gadé ki manniè mayonèz-la ka pri. Paske nou ensisté anlè sa, mé pou mwen sa trè enpòtalan ke yo préparé tan sé manmay-la ke lè ou vini Matinik, sé pa moun-lan ou kité i ni 30 an ki la ankò. Menm kò-a ki la, é kò-a menm ja chanjé. É ja ni 70 ka monté. Ja. Donk, i pa ni lé menm zatant. É i pé pa ba'w non pli sa i té pé lè ou té pati. Donk, i ni an séri dè pwoblèm ke bagay-tala ka pozé, ke mwen ka pansé ke fòk nou pran franchman trè o sérié. É mwen kwè ou ni rézon, pétèt si lé sosiològ mennen éfèktivman an bon travay anlè bagay-tala. Pòté an gran wouchach pou nou fè an sitiasion, tiré an bilan anlè sa. Bien. Nou ka pasé adan lòt larèl ke ou ka mennen, sé lé lang é kilti réjional. Si pa ni pèp, si pa ni lang, ki léta nou? Lang-lan, sé nanm pèp-la. Ki nan misié Nelson Mandela, pandan i té adan kacho, i di ke lè yo di'w an bagay adan an lang ke ou aprann, i ka rété an tèt ou. Mé lè yo di'w an bagay adan lang matènèl ou, sé an tjè'w i ka alé. Donk sa sé déja klèté pou nou konprann ki manniè lang nou an, lang kréyòl Matinik la, pòtalan. Sa fondamantal ke sé manmay-la konprann ke lè nou té jenn, yo té ka palé souvan dè kréyolizm. Moun pa kay fè kréyolizm si yo konnèt limit ant lang fransé épi lang kréyòl-la. Sé si ou pa konnèt limit ant dé lang-lan, ou ka fè kawo. Apati moman ou konnèt limit-la, mé pou konnèt limit-la, fòk ou sèvi'y. Alò, ki manniè ou ka jijé pawòl-tala, lè sé moun-lan ka di, bon, ou sé Matinitjé, ou pa bizwen aprann palé kréyòl, ou ka palé kréyòl déja? Sé menm kontèl épi zafè dansé-a. Kabèl ka dansé bèl lè ou lékòl, mété kò'w an aprantisaj. Ki vé di, si moun-lan ki di sa ka obsèvé, fransé-a ka aprann sèvi lang fransé-a, i ka aprann matjé'y. I ni dikté pou fè i wè si i konnèt, yo ni konjigézon, yo ni tout bagay. Tout lang mérité aprann li. Dayè, tout moun pé palé si yo lé, mé si nou pa matjé lang-lan, lang-lan ka disparèt. I pé kay disparèt pandan Albrana doubout, mé ofiramizi, i ka pran yenki mo dòt lang, jistan i disparèt. Ké fè kon tibren Sent-Lisi oubien Dominik, paske la osi, kréyol yo, kréyol yo adan difikilté. Sof ke gouvèlman Sent-Lisi lanné pasé pran dispozision pou di ke dézòmé fok kréyol adan tout lékol. Yo met mannyok, donk yo pé fè sa. Sé sa. Yo pé fè sa. Bon, ki enpak sa ké ni ? Paske sa vré ke ou ka rivé Sent-Lisi, sé moun-lan ka menm rifizé palé kréyol. Donk, menm isi, ou sav, isi nou ni dé manmay, oti ich yo ka aprann sèvi lang-lan lékol. É nan kay-la, yo ka entèdi yo palé kréyol. Donk, nou ni tout pwoblèm-tala pou nou jéré toujou. Bon, sa ka rivé de mwens an mwens aprézan. Mé, dapré mwen, travay lang-lan, épi travay larèl lidantité-a, sé dé bagay ki fondok é ki lyanné. Paske si fransé-a ka badjolé otan pou lang li, paske i konsian di pòtalans lang-lan. Donk, si éfektivman i palé ba kréyol-la, anfen, fok pa nou atann anlè'y pou nou fè sa nou ni a fè. Piske ke misié-a goumen ba lang li, ke nou goumen pou sa ki ta nou. Donk la osi, man ka pansé fok nou dé volonté politik asé fò pou ke lang kréyol-la viré pran plas li. Dayè, lapréfekti ni an gran teks ki matjé an anglé, an fransé, an kréyol, ki manniè lé sèvis pa ka palé kréyol. Menm an fwa pou yo sé pé té palé'y ? Wi, pou matjé omwen le 28 oktòb, pa egzanp. 28 oktòb, wi, yo ka éséyé réponn téléfòn-lan. Sé déja an pa. Mé kréyol pa fet pou 28 oktòb. Kréyol fet pou lavi nou. Kréyol an sèvis nou pou nou lyanné kò nou. Piske, ou sav, sa sé an bagay ki trè pòtalan, lè nou ka tann di ke, kilsiswa la matènèl, tout lékol latit, ke met lékol, métrès lékol, sé manmay ki sòti lot koté, sa inadmisib. Sa inadmisib, nou pé pa dérasiné konsians sé ti manmay-la konsa. Paske pou mwen, sé an dérasinman konsians yo menm. Piske moun-lan ki ka vini pran ti manmay-la, lè i ka rantré adan lavi, fok i près tiré sa i ni pou ba'y sa i lé ba'y la. Tandiske, mwen kwè i ni asé pwofésè, met lékol Matinik ki an laj pou pran ti manmay nou dépi a la baz pou koumansé lansèyman. Donk sa osi, man dézolé, lédikasion nasional met, mé lé politik pé di an mo anlè sa. Lé ti manmay, lé ti klas, pou ni dé manmay ki sòti fondok baz, pou yo konprann kò yo, le plus souvent, mé lè ou ka gadé, sé pa rapò a sa, ni anlo jenn manmay ki, lè yo fè ich yo, ka anpéché ich yo palé kréyol. Donk, es yo ké pa palé kréyol an kay-la, épi ni an métrès lékol oubien an met lékol ki ké pa palé kréyol an lékol-la ? An fet, lé jenn jénérasion ka vini, lé jenn ti fanmi ki ka monté jòdijou, yo ka palé kréyol. Yo pétet pa ka palé'y an manniè obidjoul, mé yo ka sèvi lang-lan. Yo ka sèvi lang-lan paske jénérasion-tala ki enstalé la, kréyol té ja adan lansèyman yo. Donk yo ka sèvi'y. Sé près jénérasion entèmédiè ant yo épi nou ki éfektivman ni an difikilté épi sa. Bon, i ni osi dé manmay ki laj nou, ki toujou opozé a lang kréyol-la. Donk, pou mwen, sé dé dispozision ki ni a pran, sé fok lé politik mélé kò yo, wè lédikasion nasional, mandé ke tout lékol ti manmay, sé dé Matinitjé ki ka mennen lédikasion ba sé ti manmay-la. Nou pé pa, dé ti manmay asiz la, yo ka palé kréyol, si met-la pa ka konprann, i ka toujou konprann ke i ni an difikilté, yo jouwé'y. Donk, nou ni dé sitiasion ki, pou mwen, pé pèmet évolision. An évolision, épi pou mwen pran ekspresion fransé, an mieux-être ant nou, ke sé manmay-la an manniè obidjoul adan fonksionman yo. Ke sé manmay-la ni, antouka, yo pi alez, tan sé met-la ke sé ti manmay-la. Paske sa ti manmay bizwen, sé ke i bizwen lasirans. I bizwen asirans pou i évolié. Sirtou si i fini ladjé manman'y, papa'y. Sé sa. Donk, sé enpòtan dans la partie psychologique de ti manmay-la. Voilà. Donk, pou mwen, sa fondamantal. É manmay-la ka di, man ka di anlo chak fwa lé politik, mé chak moun ka jwé wol li. O nivo dé asosiasion, nou ka goumen. Nou ka goumen, o nivo Kabell, nou ni an kou kréyol ka ba. Sé Serge Restock ki ka ba nou pa-la. Serge, bel bonjou. É a bon, ki ni tout fòs li. Serge sé an vayan konbatan. Dayè, ke nou ké ni isi, wè. Serge sé an vayan konbatan. Mé Kabell ni chans di fè pati di LLKM, Liannaj Lang Kréyòl Matinik. Alò, Liannaj Lang Kréyòl Matinik. Sé an asosiasion ke pliziè manmay mété kò yo ansanm. Vwala, ki sé an liannaj, menm manniè kon la kowòdinasion bèlè ka liannen lé asosiasion bèlè, ta ka liannen tan lé asosiasion ki ka travay alantou lang-lan, é osi dé pèsonalité, dé matjè ki ka sèvi lang kréyòl-la. Donk, o nivo òganizasion-tala, ke nou ka goumen pou i vini an enstitision pa rapò a lang kréyòl-la, nou la ka mété dé pwogram doubout pou fòmé. Mwen ka sonjé de mémwa, prèmié lanné LLKM, pwojé ke nou té kabéché anlè'y, sé té pou chak kò de métié mété doubout dé fòmasion pou pèmèt sé moun-lan alèz adan lang-lan. Tan o nivo dé jounalis, o nivo doktè, fòk té ni éfektivman dé vokabilè ki adapté pou chak sitiasion. É, bon, sé an travay ki ka pran tan. Paske lè an asosiasion. Mé lè ou fè sa, fòk sé osi dé mo nouvo, donk dé mo ke zòt pé kréyé pou èspliké an bagay. An lang, sé sa. Lang-lan vivan. An kay jis di'w ke i ni enpé mo ki té ja la ki ka pati, ke nou pé ratrapé pou viré mété o sèvis. Donk, fè richach asou dé mo ansien ki, i ni an travay ka fèt anlè sa. Sé an travay ki long, i ni an travay ka fèt anlè sa. Ou sav, mwen té ja pozé'w kèstion-tala, tout sé lang-lan ka pran mo adan dòt lang. Sa yo ka di pli souvan, pen, sandwich. Sandwich épi bè épi janbon, sé sandwich. Wi. Sa sé an mo ki pa ta yo. Sé sa. Vandrèdi a lendi, sé an mo ki pa ta yo. Wikenn. Donk, sa pa pou jennen ke nou anrichi lang-lan. Pa kont, i ni dé sitiasion ki li yo menm ka kréyé mo yo. Wè, wè. Gadé kontèl Covid. Lè Covid rivé, nou pa té konnèt zafè, ki non bagay-tala, konfinman. I ni pliziè pwopozision non. Ki fèt. I ni bòkayman. I ni an patjé non ki sòti. É kilès yo ritienn? Yo ka ritienn tout ou pou ke jistèman ni an armoni? Litilizasion sé mo-a kay pèmèt wè kilès ki pli souvan sèvi. Sé sa ki enpòtan. É sé apré ke zòt ka mété adan akadémi-an. Egzak. Paske toutan éfektivman sé mo-a pa rantré adan vokabilè popilè-la, ou pé pa di ke i ritienn. É fòk nou vèti, bon, i ni dé mo ki de fèt ki ka rété, ki ka itilizé, wè. Mé, bon, zafè konfinman fini, donk mo-a pa an sèvis ankò. Sé sa. Mé i pé sèvi an lòt. Vwala. I pé sèvi épi an lòt, nenpòt ki pandémi ki rivé, nenpòt ki pawòl ki pé sòti. Wi, ladjè pépé, sé tout. Oubien ta i sòti lajòl, yo di fodé konfinman. Konfiné kò'y. Wè. An bòkayman, frè mwen. An bòkayman, paske yo ba'w braslé-a, wè. An bòkayman. Lajistis pé di'w bòkayman. An bòkayman. Wè. Donk, sé nou ki sav, épi ou sav i ni dé mo ke nou pé valorizé diféraman. I ni dé mo ke moun pè sèvi paske yo ka di'w. Kòm yo pa konnèt signifikasion, yo ka touvé dans une vulgarité, par exemple, ou dé bagay kon sa. Épi, wi, moun pé di mwen sa i lé, si nou ka palé di kò nou, dè zyé a pyé rivé a fès. Si mwen ka palé kréyòl, mwen pé ké di fès. Sé sa. La nou ka di la paske nou ka èspliké mo-a. Non, mé sé an bon da. Sé sa. Wi. Sé sa mwen ka di'w, si mwen ka palé kréyòl. La mwen di la paske mwen ka èspliké mo-a. Fo pa sé manmay-la ni krent a di bonda lè yo ka palé di kò. Sé sa. Fo pa, toutan yo ka rété adan lojik ke sé mo-a mal élivé, yo pa ka rédé lang-lan. Paske, ou sav, la M4, sé manmay-la rivé fè an bagay ki èkstraòdinè. Le mot mès, toupandan nou té jenn, chak fwa ou té tann mès, sé té adan mové sans. Ou ni yenki vyé mès. Sé té yenki kon sa yo té ka sèvi mo-a. É us et coutumes de Martinique. AM4, Association MIMES. Association des us et coutumes, des mœurs. Sé pou valorizé mo-a. É tout mo pé pran tandans-tala, si yo valorizé. Vwala, mété adan bon sans-la. Vwala. Épi pa pran kréyòl-la pou yenki jwé, kwa, pa ègzanp. Mwen kwè yo sav sa. Yo ka répété sa, mé yo sav sa trè byen. Sé manmay-la sav trè byen ke an kréyòl, ou pé fè lanmou, ou pé prédjé, ou pé fè tout bagay, kon adan tout lang. A pati di moman ke nou rivé mété an tèt nou ke kréyòl-la sé an lang, ou kapab pansé ke tout bagay posib épi. Sé an lang ki jenn. Donk, i éfektivman ka mérité anrichi régilièman. Mé manmay-la, pou nou anrichi, fok nou sèvi'y. Alò, jisteman, adan asosiasion-tala, LLKM, es zot ni dé rankont ki bien spésifik pou sa, pou dé manmay vini kabéché alantou dé mo, épi gadé, wè kilès ka woulé? Nou ni sa nou ka kriyé dé konsit, dé gran konsit, oti kilès nou ka kabéché anlè sans lang-lan. Dènié kabéchaj nou fè, sé té anlè koumanniè pou nou matjé zafè lè épi zafè non péyi. Piske tout bagay-la ni an larel. Mé fok tout bagay-la awmonizé kò'y. Sa ki pòtalan, sa osi pòtalan ke nou fè'y, mé an menm di tan nou ka fè'y, man ka pansé ke sa pòtalan osi ke nou jété zié dot koté anlè lézot kréyol. Sa ki sa ka ekzisté. Vwala. Paske Kijérek, ki Bannzil, té kabéché pou ke tout sé kréyol-la té rivé fè an fos. Sé sa. Donk, fok andidan chimen nou ka ouvè, nou an menm tan ka jété zié pou nou pa ka élwanyé kò nou di sa ki ja fet. Donk, travay-la pa osi senp, travay-la pa osi fasil. É es sé dé mo ke zot pé pran, pa egzanp, nou ka pran an mo ki té ka ekzisté Ayiti, épi ke zot touvé bien, ki ka korespon épi sa zot anvi di? Wi, i ni an mo man ka tann manmay-la ka sèvi lè pli souvan, pa egzanp, revivans. Sé an mo sa Ayisien-an ka sèvi anpil. Ou lavalas, pa egzanp. Vwala. Mo-tala ka antré adan vokabilè nou de pli an plis. Paske mo-a nésésè. É kisa zot ka kriyé revivans, pou sa ki pa sav? Kisa sa vé di, adan ki sans zot ka mété'y? Otan i ni an sèten nonb lanné, yo té ka di bèlè-a ka mò, bèlè-a adan an périod oti i ni an gran revivans ka pran. Zot ka riba'y an lavi. Vwala. Donk si an moun, es nou pé pran menm mo-tala pou an moun ki trapé an mal kadi épi ki i tonbé dan le koma? Wi, mo-a pé sèvi. I pé sèvi pou an revivans, lamèdsin fè an revivans. Lamèdsin ba'y an bel revivans. Wè. Donk sa pé itilizé, donk lamèdsin pé itilizé, jounalis pé itilizé, épi tout moun pé itilizé. Donk, mé pou sa, man ka viré di, fok nou ka sèvi lang-lan. Si nou pa ka palé kréyol, nou pa kay wè nésésité ke i ni mo. Mé pli nou palé lang-lan, pli nou ka wè éfektivman ki manniè amélioré'y. Paske si ou pa ka sèvi lang-lan, ou pé pa amélioré'y. É si jisteman zot pa ka sèvi'y, zot pa ka, ni an kominikasion pou fè'y. Fok kominiké asou sa. Nou ka kominiké, Gisèle. Nou ka kominiké. Ou sav, jòdi jou, nou ka pansé LLKM ke sa fondamantal ke i vréman ni an gwo enstitision pou réglé zafè kréyol-la. Anfen, réglé'y, pou jéré'y, pou régilé'y, pou fè'y fonksioné, pou fè'y viv, fè moun konnet jisteman sa ka fet. Bon, sa ki pòtalan, sé ke nou sav, dépi prèmié CTM, té ni an pwojé pou té mété doubout an ofis lang kréyol-la. Donk, nou ka espéré éfektivman ke sa ké wè jou. Paske man pa kwè, pwojé-a toujou ka kontinié. Wi. Épi nouvo CTM, sa pòtalan ba nou, nou ka atann gadé sa sé manmay-la ka fè. An menm tan, LLKM menm ka djoubaké pou gadé ki manniè vansé anlè pwojé-tala. Paske sa ki enpòtan, lé politik pé pran désizion. Fok ou éfektivman ni nannan pou mété andidan'y. Pou mété'y. Donk sé tout travay-tala nou la ka fè, kantékant, gadé ki manniè éfektivman nou pé fè bagay-la vansé, é di koté dé moun épi ekspètiz-la ke nou ni an, ki manniè fè bagay-la vansé. Tjenbé lang ou, nou ka pran lang pou dèmen, pou nou pé sa wè dènié wonn chouval nou ka fè pou dèmen. Ében, bel bonswa. Pa ni pies pwoblem. Nou ka pran lang pou dèmen, épi Alblana, nou ké wè ki son lé pwojé ke i ni, paske la osi, sé prèmié fwa ou di non-an bien. Sé vré? Ou di Alblana. Dépi talè ou ka di Abrana, ou ja di telman manniè diféran. Man rivé batizé'w pou dè vré. Alblana, anfen, man ba'w tout non, en. Albrana, en, sé bien sa? Non, la ou viré modifié. Alblana. Ah, mé man mété an R, sé pou sa, man mété an R. Donk, alò, man ka tiré R la ki douvan mwen an, man mété L, Alblana. Mwen, ou té telman alez épi man di, bon, monchè. Man ka kité. Sé an dézièm prénon, man ka ba'w, aprézan, nou ka ba tout non ki ni. Pa ni pies pwoblem, nou ka pran lang pou dèmen.